Terus qad ja'akum basairu mir rabbikum. Telah datang kepada kalian hujjah-hujjah itu logika-logika tentang kebenarannya Allah Ta'ala. Faman absara fali nafsi. Terus niki kula bolak-balik matur dawuh Syekh Nawawi Banten tengene tafsir Munir itu. Kalau ada ayat fa inna hizballahi humul ghalibun. Pokoknya kalau ada ayat yang menerangkan pada akhirnya pasukan Islam itu menang. Ya, pada akhirnya pasukan Islam itu menang. Itu Imam Syekh Nawawi nakwil pasukan Islam yang dimaksud adalah argumentasi bil hujjat wal barohin, logika. Amma bisaulah fala, kata beliau dari awal kalau secara kekuasaan itu tidak. Maksudnya tidak itu tidak harus. Ini kirungono. Karena ketika Nabi dan orang kafir, saya ulang lagi, Nabi dan orang kafir. Itu kalau perang loh ya, bukan perang. Itu kadang Allah pakai status Muhammad ya Nas, orang kafir juga Nas. Saya ulang lagi ya, ketika Nabi perang secara fisik, itu kadang Allah pakai status Muhammad ya An-Nas, orang kafir juga An-Nas. Sehingga bisa saja karena ini sama-sama An-Nas, itu Nabi kalah. Seperti yang dialami beliau di perang Uhud. Dan itu istilahnya pangeran resmi watil kal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau sama-sama An-Nas ini potensinya mudawalah. Mudawalah itu ya bisa menang, bisa kalah. Tapi kadang-kadang Allah itu pakai status ini hak, Muhammad itu hak, kafir itu batil. Kalau seperti ini pasti Muhammad menang, orang kafir kalah. Karena pertarungannya hak dan batil. Itu memang paling jelimet di ilmu tafsir. Seorang lagi itu paling jelimet di ilmu tafsir. Syekh Nawawi itu ketika di Mekah itu pas Indonesia dijajah Belanda. Bahkan di antara beliau tidak mau pulang ke Indonesia karena Indonesia dijajah Belanda. Begitu juga Syekh Mahfud Termas, Syekh Abdul Manan. Sehingga beliau itu kan yo kepikiran, wong Islam mesti menang, nyatane Indonesia cek kalah, dia ini menangi kemerdekaan. Mboten menangi napa? Sehingga beliau semuanya ulama dulu, apalagi ulama Mesir, itu semuanya dikooptasi Prancis dulu apa? Zaman pas ngarang kitab itu dikooptasi apa? Prancis. Itu mesti ngalahkan itu pasukan Allah menang itu bil barohin wal hujjat. Dengan logika. Ya dengan apa? Logika. Sehingga kalau bolak-balik anggar matur teng pangeran, kula anggar pas tahajud niku kula pancen luwih siap ketemu pangeran. Dunia itu di Barno. Jadi misalnya Barno itu anak kira-kira potongan soleh, kuliah ning Amerika, di Australia Barno. Asal raine rai soleh. Mbok niru bapake, mbok niru gurune, pokoke raine ku rai soleh. Ya istikharah rai soleh ta ora. Raine wae delok atine, ati ora ketok. Raine kan ketara. Musimahum fi wujuhim minas sujud. Ora ketara, anak mdenur ta ora kan ketara. Nanti asal anak itu duwe nur, saya ulang lagi duwe nur. Iku kok ning ndi wae, iku nur ku menang. Jadi kelebihane nur ngeten, nur ku cahaya. Mbok peteng dedet kaya apa, iku ana uplik iku tetep dadi sinar. Iku kelebihane nur. Dadi ora kudu lampu padang, ora kudu listrik sing wattnya tinggi. Mbok uplik lah iku tetep bersinar. Mbok kunang-kunang lah tetep bersinar. Ngene-ngene. Mulane kejegeman gedeng santri goblok kejegeman. Iku tetep barokah ngono wae. Doa kok Papua terus doa kok NTT ngono tetep. Yang salah wong karo anu uplek kok jejes tongkring kok dolim. Jadi kula nu kadang ngrasa dolim. Termasuk kula nek mahjubno sampean kula ngrasa dolim. Sajane salahmu karo anu uplek kok jejer tongkring. Ngani ngoyo. Akhire isane kasut tok malah lara kabeh. Kula baleni malih ya. Kula tanggung jawab nganti ketemu pangeran. Jadi kula berkali-kali salat teng ngarepe pangeran niku pokoke madzhabun al-Qawahabi. Kula delok makalah Syekh Mahfud, Basim Asy'ari, makalah sinten ya, Syekh Nawawi. Niku tak titeni. Apalagi ulama-ulama Mesir lebih ngeri lagi. Karena beliau-beliau ngarang kitab ketika Mesir dijajah Prancis, Indonesia dijajah Belanda. Sehingga setiap janjinya Allah orang Islam pasti menang, itu kan yo mikir, muni menang nyatane kalah. Muni ra bakal menang ya suatu saat menang. Akhirnya ya sing karuan menang itu apa? Ya bil hujjat wal barohin. Yang mesti menang itu adalah logika, yaitu andekan diadu logika. Ya diadu logika. Misalnya milih mana jagoan tunggal itu 1 apa 3. Tentu orang milih 1. Di mana-mana pemenang itu 1.
Terus milih mana alam yang wujud ini diciptakan oleh ketiadaan dengan diciptakan oleh zat yang wajibil wujud. Mesti secara logika orang milih wajibil wujud karena enggak mungkin maujudat atau diciptakan al-adam. Begitu juga. Terus gitu. Lan kula niku mboten kuwatir nek sampean ndek anak sekolah ning Australia ning Jerman asal tak diraine ra iso lah. Iku tetep kemungkinane iku wong Jerman sing anut anakmu ora anakmu sing anut wong Jerman. Karena kekuatan hidayah ini luar biasa. Coba sekarang mahasiswa udah biasa pacaran. Itu ketika di Inggris, di Jerman udah kayak masjid, kayak komunitas muslim. Dan banyak yang tertarik menjadi muslim. Itu udah tau ngaji jalalan. Ya orang hafid. Karena nurul iman itu tetap akan mengalahkan dzulamus syirki atau dzulumati syirki. Tetap asal wong Islam itu Allah mensifati dirinya Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Jadi sebenarnya kita ini hanya butuh status amanu. Asal kamu sudah iman, itu Allah mensifati dirinya Allah sendiri. Itu Allah mensifati dirinya yukhrij, saya akan mengeluarkan. Jadi kita hanya butuh status amanu. Setelah kita amanu, Allah mensifati dirinya apa? Allahu waliyul ladzina amanu mesti yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Jadi kita harus butuh ila darajatil iman. Setelah kita ila darajatil iman, maka hubungan Allah dengan kita adalah yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Kita pasti dikeluarkan minadz zulumati ilan. Jadi kira usah khawatir anak mending tinti asal tadi loh ya. Kowe memastikan nih anak iki amanu. Amanu sing standar pangeran. Ora standar KTP. Paham ya? Jadi untuk lisensi kan ketara. Anak dinur ora ketara judlok bapake, Bulet bahaya tambah meneh. Mong kowe nasab akhir nduk tunggu lametung. Ruwet meneh. Paling kiai ning Jawa iku jarang nasab nganti 5. Paling bapak mbah wis. Ayo ngaco ngene. Sing iso nyebut kiai, sing iso nyebut mbahe nganti parek. Gak maksudnya bapake iku jek rondo Arab jenenge sing mbahe buyute. Kira-kira. Sing wis kiai ketat-ketat sok ekstrem iku. Mbahe jek katokan cekake akeh ndak akeh. Asal wong Jawa lho. Mayoritas maksudku. Kadang cerita aku ya kiai cerita aku, mbahku ya orang sholat terus. Paling sing nasab top kan siji Karwan Habaib nomor kiai sing turun wali songo. Tapi kan kena dihitung sing ngono. Dadi kula baleni malih iki, sakjane niku mboten masalah. Wong Islam teng pundi-pundi kula roh dhewe mboten jari. Saya itu pernah di Jakarta itu ketemu orang di Selandia Baru di New Zealand. Iku wonge raine wireng, wis jelas potongan radi dhuwit. Potongan radi dhuwit ora potongan turunan kiai. Ngene ku ya duwe komunitas teng New Zealand, di komunitas muslim. Padahal dia di sana itu kerja sebagai pelayaran. Itu ketemu saya di bandara itu. Hormat sekali dengan saya katanya satu-satunya hiburan dia itu nyetel YouTube pulau. Angger dalu nyetel. Dan itu ya dadi kiai ning New Zealand. Ya iso Islam nopo? Karena tadi saya itu kan anggar istikharane pangeran. Sebenarnya kita hanya butuh status amanu. Setelah kita amanu itu Allah mensifati dirinya dan sifat Allah pasti nafidah. Sifatnya Allah pasti terjadi, terlaksana. Sifatnya Allah itu pasti nafidah, pasti terlaksana. Dan Allah mensifati dirinya saya kata Allah. Asal kamu iman pasti kata Allah yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Itu pasti orang kok mungkin karena Allah nggak akan terkalahkan. Sekarang trennya misalnya orang imigran Ethiopia, imigran kulit gelap di Amerika, trennya mereka menjadi kafir apa menjadi muslim? Menjadi muslim. Anak turunnya ya muslim. Di Argentina yang minoritas juga gitu, di Jerman, di Australia, trennya. Makanya wajar kalau orang-orang non muslim itu takut terhadap imigran meskipun gelap, meskipun pekerja itu, karena trennya tetap mereka itu nggak menjadi kafir. Makanya meskipun mereka ada kiai, tidak dai, atau ngaji sawi, tetap ditakutkan karena tetap trennya itu membawa Islam. Mulai pemain bola, gayanya pemain bola, tapi tetap Islam. Padahal Islam menghafal Fatihah tok atau sholat, ya tetap nyabu, ya tetap, ya agak sih tetap nyabu, tetap ngegeng, tapi tetap Islam. Dan pertama orang Eropa belajar Islam, orang Islam sih ngerasa sholat kan, lucu kan? Ya tapi tetap dia gawe iman, agar gawe iman tetap yukhrijuhum minadz zulumati. Nah, kena macam Quran wis kaya aku dadi wali. Nah, ora wis arep-arep dadi wali.
Jadi sebetulnya kita hanya butuh status alladzina amanu. Setelah kita benar-benar amanu indallah, Allah mensifati dirinya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh. Dan Allah mensifati wali, saya ini walinya mereka. Jadi ora sekedar yukhrijuhum wis dadi wali. Wis keren ya sopo. Ya wali yo. Mboten wali amatir kok langsung papan atas. Wis jelas lho apa piye mbak sing ngendikan. Tak kira percaya mbek pangeran. Allahu ti Allah waliyul ladzina amanu kekasih wong sing iman. Dene kok iman ora wali wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pengen kaji ora kesampaian ndonga apa ora mandi berarti gak wali belas ya. Ya mukmin ngono. Kulo ndonga nganti sungkan kok kathah mandi kan jarang ndonga. Nak kepeksa iku wis banget berantane nang pangeran terpaksa ndonga, tapi jarang lho ndonga aja. Lah nek ndonga sing umum-umum supaya kowe roh dalan ya tak dongakno. So ihdinas siratal mustaqim menawa tak dongakno. Supaya kowe dadi manusa wis tak dongakno, supaya sing umum-umum menawa. Nah niku sering kula donga. Saya ulang lagi. Bayangno kowe iku dadi Syekh Nawawi, dadi Basim Asy'ari, dadi Syekh Mahfud, dadi Syekhona Khalil, dadi Syekh Imam Sa'rawi, dadi ulama-ulama sing menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kira ora rasane dadi ulama ya. Mau anane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah. Jare duka mari sugih kok tetep melarat. Utekmu utek nuntut. Mestine kowe ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Sing mari ra wali ku kakean mukhalafah. Jadi gayamu khusyuk, tapi tekem kan gak tahu khusyuk. Jadi mukhalafah berontak wae pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo nek ning apal alfiah dijajahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Coba bojone tetep lah sucune sing ijazahi ya bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel, jare nek apal Quran uripe penak. Jebule yo ora tau. Ora tau penak. Lan kula mboten ate ijazah iku kena utek-utek brontak iku malah. Pucat kabeh. Lah nek tak kok gunane duha apa ya duha wae ya. Nak gunane maca waqiah ya maca wae. Pokoke aja geman ki mono gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran. Ayo utekem lho aku. Lah aku niteni iki sing wali mbok ora niteni. Ana nure, mesti ana nure. Karena tadi, kalau anggere maca Quran itu sering nangis ngoten. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minaz zulumat. Itu pasti. Karena sifat Allah patil nafidah, pasti terlaksana, tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah caranya iman gimana? Itu tadi iman itu sampai ngalami biddalail wal hujjat wal barohin. Kita iman secara logika yang permanen. Mulane aku nak nyifati Allah, itu ketika Allah tidak nerangkan illat, itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan yuhyi wa yumit. Saya ini Tuhan, bisa menghidupkan, bisa matikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggon ndi ora roh. Cuma kirirunya kita ini punya bahasa-bahasa sing al asbab al katsifah. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok dadi goblok. Mangan ben iso urip, nyari sesuap nasi. Memang bahasane wong-wong goblok. Dadi kowe akhire katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah, kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak rabtul asbab al adiyah, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kalau kowe bayangno cucu salate Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Tak kok piye carane wis malah bakal dadi wali ngono lho. Tapi nek kowe yakin pokoke iso. Iku malah kate jagal modal apa. Jadi wis ra iso wali lah kamane ora-ira iki wis ra iso. Jadi syarat wali itu apa menghilangkan rabtul asbab.
Sajane kitab nerangno carane dadi wali ku kathah, tapi maksudnya kan gak dinyali untuk daftar. Jadi terus piye? Apike dadi wali apa dadi wong alim? Dadi alim yo angel, dadi apal alfiyah, apal qawaid usul fikih, apal. Emil endi? Wali yo alim. Sajane luwih gampang wali. Karena fakir sabar sesuai wali. Bojo judes sesuai wali. Masih banyak lah peluangnya, Mas.